ndak tak kau dah murah ni. Numpang join kanda. Jemput anak ni kalian. Banyak barangnya. Asik. Oi Sultan muda, buyang gagah minantu amba. Kamal Sultan menghilang, 2 bulan dah pulang. Allah rusuh anak apa jatan, pan yang lalu Sultan tinggalkan. One mati ronyo, one elok mintu ambo. Ba de naik ke pulang ne, puncak canggu den lata singgu. Anak one nan balante angan, cando urang nan indah aja. Banyak panggil. Nyo minta subang, nyo minta galang, dan wadan kini sedang tak uncang. One kan tahu juo, aden supir oto, mengajar setoran paniang kapalo. Ya tu. Ikut di rumah, mukong nyo masak, pai dan manambang nyo balape ayam. Lai dan babini, raso tak babini, pado kadong kak ngancak dan pai. Rupanya itu pangka balanya, indahlah elok langsung tarabo. Mungkin Rosmini sedang mengidam, kanda di dalam ya macam-macam. Mbak aku model ke mana perangai nok ni kau. Dulu ketika baru-baru nak ada model tu. Asik. Oke, di sana yang gabung. Terima kasih banyak ya. Numpang join kanda. Oi Sultan muda, buyang gagah minantu ambo. Kamal Sultan menghilang, 2 bulan dak pulang. Allah rusuh amak apa jatan, pan yang lale Sultan tinggalkan. One maki ronyo, one temok lamin tu ambo. Ya tu. Ba de naik ke pulang ne, puncak kada den lata singgu. Anak one nan balante angan, jando urang nan indah aja. Marasai wadene. Yo minta subang, yo minta galang, nan waden kini sedang tak uncang. One kan tahu juo, aden supir oto, mengajar setoran paniang kapalo. Jika di rumah, mukanya masak, pai dan manambang balape ayam. Lai den babini, raso tak babini, pado den cakiak rancak den pai. Rupanya itu pangka balanya, indahlah elok langsung tarabo. Mungkin Rosmini sedang mengidam, kanda di dalam ya macam-macam. Macam-macam ni. Ni hawi dan ni. Asik kanda. Macam lihat perangai naon ni tu. Tapi bahak-bahak awak tetap pintunya kan naon ni. Kan ikolo kanda. Okey, terima kasih di sana yang gabung. Sama kanda.